Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çiçekleri solan 3 orkide var. Bu orkideleri çok uygun fiyata aldım. Marketlerde çiçekleri solan orkideleri çok indirimli bulabilirsiniz. Bu orkideleri sıfırdan bir toprağa nasıl ekmemiz gerekiyor ve nasıl bir bakım yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda bu 3 orkideyi birleştireceğim. Hemen sizlerle nasıl yapmak istediğimi gösteriyorum. İlk olarak 1 litrelik bir su borcamım var. Ve bunun içerisine 1 çay kaşığı kadar toz tarçın koyuyorum. Bu karışımı orkideleri dezenfekte etmek ve aynı zamanda orkideye gübre desteği sağlamak için yapıyorum. Biraz karıştırıp bu karışımı 30 dakika bekleteceğim. Suyu bekletirken aldığım bu orkideleri şimdi ilk olarak üzerlerinden poşetlerini çıkarıp orkideleri bakımına başlayacağız. Gördüğünüz üzere orkidenin kökleri gayet sağlıklı. Mutlaka bir orkide seçerken orkidenin ilk olarak köklerine bakmanız gerekiyor. Çiçekleri solmuş olsa bile orkidenin yaprak ve köklerinin sağlıklı olması önemli. Şimdi tüm poşetleri bu şekilde açıyorum. Orkide içerisindeki çubukları da tek tek çıkaracağım. Ve aynı zamanda bu orkidemizin solan çiçek dalını kesiyorum. Tamamen sarardığı için orkidenin dalını dipten kesiyorum. Bu orkidenin dalı sağlıklı gözüküyor. O yüzden buduyorum. Boş boğumları kestim. Gördüğünüz üzere dolu boğumlar kaldı. Evet, şimdi orkidenin saksısından çıkmasını sağlayacağız. Bunun için her zaman saksıyı hafif sıkarak yumuşak hareketlerle çıkarmanız gerekiyor. Kökleri zarar vermeden bu şekilde çıkardım. Ve gördüğünüz üzere kökler gayet sağlıklı fakat gövde kısımlarında siyahlık var. Bu orkidenin fazla sulamasından kaynaklanır. Fazla sulama sonucu orkide gövdesinde kararmalar oluşursa mantar hastalığına yakalanabilir. Bu yüzden mutlaka orkidelere kök rengine bakarak yani beyaza döndükçe su vermeyi unutmayın. Tarçınlı su 30 dakika beklettikten sonra süzdüm ve şimdi
Bütün orkidelerimin yapraklarını tek tek bu suyun içerisinde 4-5 saniye kadar tutup orkidemin gövde kısmını koyacağım. Bu işlemi yapmamın nedeni gövde kısmında kararmalar olduğu için daha fazla gövde kısmının suda kalmasını istemiyorum. Sadece yapraklarını bakın batırıp bu şekilde dezenfekte ediyorum ve köklerini dezenfekte edeceğiz bu suyun içerisinde. Sadece dezenfekte etmiyoruz, aynı zamanda tarçınlı su orkidelere hem antioksidan özelliği hem de bol vitamin desteği sağlar. Aynı işlemi diğer orkideye de uyguluyorum. Bu suyun içerisinde 30 dakika bekletiyorum. Bu esnada orkideler için bir saksı hazırlıyorum. Elimde bu saksı vardı. Üzerine küçük delikler açacağım. Bu delikler orkide saksısından suyun rahatlıkla süzülebilmesini kolaylaştıracak. Yeterince delikler açtım ve gördüğünüz üzere saksı şeffaf değil. Saksı şeffaf olmak zorunda değil. Önemli olan orkidenin yapraklarından ışık alması. Evet, 30 dakika bu suyun içerisinde beklettim. Şimdi orkidelerimi bu suyun içerisinden çıkarıyorum. Bir pamuk ile orkide yaprak aralarını siliyorum. Yaprak aralarında su birikmemesi gerekiyor. Mutlaka kurutmalıyız. Videomu hemen beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olarak bana destek verebilirsiniz. Aynı zamanda videolarımda İngilizce sesli dinleme özelliği de mevcuttur. Lütfen aktif hale getirmeyi unutmayın. Üçüncü adım olarak orkide toprağı için kil bilyesi seçtim. Sizler isterseniz çam kabuğu ya da Hindistan cevizi kabuğu da kullanabilirsiniz. Benim elimde kil bilyesi olduğu için kil bilyesi ile bugün ekim yapacağım. Evet, şimdi saksıya yeterince kil bilyesi koyuyorum. Orta kısmına yosun koyuyorum. Bu yosunları ormandan toplayıp dezenfekte etmiştim. Ve orkide gelişiminde çok fayda sağlar. Yosun özellikle nem oranını yükselterek orkidenin hızlı şekilde kök çıkarmasına yardımcı olur. Orkidenin sabit durabilmesi için bir çubuk ile destekliyorum. Orkideyi ekerken alt kısmından toprağını biraz elinizle gevşetmeniz gerekiyor. Bu orkidenin yeni saksısına adapte olup hızlı bir şekilde kök çıkarmasını kolaylaştırır. Bu şekilde uyguluyorum.
Evet, orkidenin saksısının en üstüne yine yosun koyuyorum. Yosun özellikle gövde kısmında nemi dengeler. Böylelikle tüm saksıya yosunu yerleştiriyorum ve artık orkidemi ektim. Birden fazla orkideyi bu şekilde bir saksıda birleştirebilirsiniz. Sadece çok yakın ekmeyin. Şimdi orkide toprağı çok kuru olduğu için bu tarçınlı suda 10 dakika daha bekleteceğim. Böylelikle hem yosun hem de kil bilyesi de tarçınlı suda biraz daha kalmış olacak. Ve bir pamuk ile orkidenin üst kısmında biriken toprağı da alıyorum. On dakika beklettiğim orkide saksısını çıkarıyorum ve bir saksının üzerine koyarak süzülmesine yardımcı olacağız. Bu orkideyi bol ışık alan bir pencere kenarına konumlandıracağım ve orkidemin tüm gelişim aşamalarını, aylar içerisindeki gelişimini tekrardan paylaşacağım. Orkidemin 6 ay içerisindeki tüm gelişimlerini sizlerle paylaştım. Gördüğünüz üzere çiçeksiz bir orkide nasıl 6 ay içerisinde bu şekilde bol çiçekli olur, tüm aşamalarını sizlerle paylaştım. Sizlere bir orkidenin tüm gelişimlerini gösterebilmek için sürekli gelişimlerini ay ay takip edip ve bunları sizler için bir videoda topluyorum ve her bir videomda gerçekten çok fazla emek var. Bu yüzden sizlerden ricam, eğer videolarımı izliyorsanız beğenmeden geçmeyin. Çünkü her bir beğeniniz çok kıymetli. Her bir beğeni benim videolarımın daha fazla YouTube'da önerilenlere çıkmasına yardımcı olacaktır. Ve videolarımı beğeniyor, izliyor ama abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Umarım bu anlattığım tüm püf noktalar sizler için faydalı olur. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.